Quelle machine à laver Boknecht est faite pour vous. La Boknecht WMT Star 6 ZB est compacte mais avec seulement 6 kg de capacité et une classe B, idéale pour les petits foyers. La Boknecht WAM814A offre plus d'espace avec 8 kg et des fonctions pratiques comme l'auto-clean qui nettoie la machine pour vous. La Boknecht WDXW6400A est la grande gagnante, 10 kg de capacité, Allergy Care pour les allergiques et nettoyage automatique du tambour, le top. Regardez la vidéo complète sur notre chaîne et n'oubliez pas de vous abonner.